Onke amehlo athe ntsho kumongameli uCyril Ramaphosa njengoko kulindeleke ukuba othule intetho yobume besizwe kwiholo yesixeko saseKapa eNtshona Koloni ngolwesine. Kuninzi okulindeleke ngabemi ukuba kuthethwe ngako, njengoko intetho yalo nyaka iza kuba yokuqala ukusukela kunyulo luka-2024 olukhokhele ekusekelweni korhulumente womanyano lwesizwe kulawulo lwesixhenxe. Amehlo athe ntsho kumongameli uCyril Ramaphosa apho eza kube ewisa intetho engobume belizwe ngolwesine kulawulo lwesixhenxe lorhulumente womanyano lwesizwe. Kwingxaki ilizwe ehlangabezana nazo, abemi beli bavakalisa oko bakulindeleyo kwimiba engundoqo abanethemba lokuba iza kushukuxwa. For mina bengathanda ukuthi akhulume ngamanzi ne-electricity, because abantu they facing i-challenge yokuthi akunamanzi, especially la around eSoweto, and abantwana abakwazi nokuya nasesikolweni. They losing so many work esikolweni ngenxa yokuthi abanamanzi. And bengisathanda ukuthi akhulume ngendaba ye-NSFAS, ukuthi i-NSFAS iphuma ngabo April or May, while iy'kolo ama-colleges avula February. Njengoba kuma-registrations periods, I've seen how students are struggling to register because bablokiwe, because they cannot find any funding. So if the president can enlarge and brought out indaba yama fundings and fund other students who really need funding. And again, let's talk about crime. Crime is increasing. Besides, can we have advanced resources? But nah. Umongameli kulindeleke ukuba achaze imiba ephambili kurhulumente womanyano lwesizwe kunye neenjongo eziphambili zomgaqo-nkqubo karhulumente. Kodwa noxa kunjalo, abanye kubemi beli bakholelwa ukuba ubuqhophololo busaqhubeka ukuba ngumqobo kugqithiso lweenkonzo ezingundoqo. Corruption iWest bayarhola mara badla imali zethu ama-350 asitholi. More than ngiceda ukubatshela ukuthi lona ngifuna ukuyesasa na more than 1 year ngingaholi. Bathi yenze i-appeal, ngiyenze i-appeal kuze uphelile unyaka yenze i-appeal. So umuntu osebenzayo akwazi ukudla imali umuntu ongasebenzi, lesincephezelo le uthi wenza njani? That's corruption. Kusenjalo, iqela lopolitiko i-DA limemelela ukuba kunqunyanyiswe umboniso womngcelele womkhosi phambi kwentetho engobume belizwe kule veki. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka ePimville.